ripengrang, rimchaksotaia angni gitalgipa video-ona. Da·alde dadako music class-chiko salna re·angenga. Aro biko music class-oniko rimangani ja·mano gan·drak tarichi dikdiksa rona re·anggen hai. Ripengrang, da·o dadako rimina re·angengaha. Angade saenga. Na·song video-ko skip ka·gija niangbo. Anga kni kan·dike ra·aha, silamo silja. Comment down below. Da·o sokbaengaha chinga. Ia up-o doangenga. Ia chinga. Uachi da·o chinga re·anggen gan·drak. Ia dada. Chinga da·ode joljol gan·drakchi re·angnok. Drakde uchi re·anggen ua, uchi. Welcome to Gandrak. Dare. Da·o sokna am·engaha Gandrak. Gandrak dare. Na·song ia biapko nikama nikkuja. Da·osa tarienga, man·sekuja. Chirangba chonkanenga, mikka bang·e wajani gimin. Ka·batina hai. Jabol bang·a dake. Ka·sapae ripengrang iano jabol galpanade. Ia chi rongtalode anga augenchim. tarigensa iako. Nokchi de·sina am·engaha. Chinga da·o gan·brak gariko nimani nokchi re·na am·pilengaha. Bye bye. Da·alde iasan, changgipino anga gitalgipa video-ko ra·bataigen. Bye bye. Like, subscribe and share. Mwah.